Good afternoon. How is everyone doing? It is going to 12 p.m. in New Jersey. And for my audience that is Nankisi, I always apologize. This video is not for you. I take pride in being Umugusi, and every now and then we have to talk to our people in our language, especially when it matters that concern us around the world. So we are going to tune out for a few minutes, and then we will come back tomorrow for our regular English shows. But for now, just stay tuned if you want to see if you can pick a few things here and there. But I'm going to switch to my primary language, which is Ekebusi. Aya, bona. Minto mwamugusi wairire smogotoka share video ye tanda share nyinchi gali ase kyombekirie ito elinde to cheamo tukwane ebintu mbiro bigenderete butambe na bitokonyobokani abana abamuraiska ngaki abana bamura iramura amangana ali skamu konyara nandi na mutaka kurwane seyi riska yaba sacha n'abakungu usese riska ya serikali n'abana abamura yerembe abamura abamwamu abana bayituto bwata bamura barega bayiboirega abamwamu ese yabande ke busige goteba nkene magakoreteki esabire bono butambe nabutugo chagayiga twanya ko ekesongo tokubatega nga twanya ko bari direct namasikani ngaki abamura baminto inchuto chamo tokonya netororenga ngakito turi agache lakini bono okonyora igento kiabeire muno iroka bono tutukwanire semitanda ya story bari turi social media bantu bande mbali social media because mbabwate bintu bakora mbabwate insaba guca gukwana social media lakini abandi mbaroro turi social media tubwate cinsa togoca gaiga twakwana n'abantu bamintu bono abasacha abagusi baito bali mitandao bono babeire nabwo babwata mangana yokugambana ukugambana igesongo tokuruka gossip nonye kurukarekera Nyasaye abantu batonge to Mary the mother of Jesus abangina bali balenge bakale abangina kurukibuku bali sani ba Mary no bali kunyako korogota mangana banyako ira gucia nyago sira tata iga kingo kina nimboli mama bono igole miaka 87 tinko tata tabwatensa aliko enda achikunya kugamba abakungu abasacha bona abagusi abasacha abanene abasacha abanene n'umusacha obiri miaka 18 mpaka ikire bone myaka turateboli nonyina na 50 gose no 60 abasacha baito bona abagusi timenyet Kenya because timenyet Kenya bali bamenyetega na bono konyora bagahasaine gossip abagaka abanene babwata abana banyomire babwata chinyomba cyabo egento gikuru kugossip ukugambana nonye niki ibibute okonyora yani amasacha manene umuntu ubwate mukaye n'abana ukogossip ekine egento kiwo kumisana abasacha abanene bakuimuka batiri kibali gukora umusacha urucho ubwate mukaye n'abana wenda ukiguikaranse bibute bimitandao kurama abasubati kurama abasacha kuramana n'abantu abasacha abakungu menyete kubwata umusacha wo nyakubwata umusacha kero kibiyego turiko nkyo bona gesega si abakungu no gonya kugamba nanganje anga kiabegete nkwaro chenyarebe lakini umusacha umurongo ubwata abantu bayo ubwate nyumba yaye nkakyo gutike kikwale kokora wachi kugamba abakungu umusacha boliyo chete bwari burumambi mambi ande chamba tebiga nchobotame ngo batayine nganje no mongina tindiko ligikura tindiko ligimosacha tindiko ligikende kurwa sabanda abagusi abasacha abagusi ngwene temba tebi bumayene abasacha abagusi kene nkeyo nkuri kurwa seino imbaro chireta mabera because nimbwate bamura baminto barabagusi nimbwate chikazi nchira abagusi abana bane bari nuso abagusi nuso abakamba nandi nonye niga America
abasacha bamwamu batebererete banga yaya bakonya ko gossip asete yoko genda n'umuntu musacha oroche ko gotigira inyo cyake ko gossip abana abana abanene babwate chinderwa bamwamu bama bayimoke bagende bachi kwikaranza bachi asibakugamba batiki bali gokora liyo bali gokora byasara bachi kugamba abana bamura onye muri kandi bana bayino bamura ngaki bamura basacha mbali ko gossip gento gekuru ku gossip tali gento kya basacha nya saitani uchirenye chini uchiro basoira sti internet iki no muri bono mutigete ibintu mogokora mugocha mwacha kugamba mangana y'abantu bandi bagokora ibintu byabo watiki kwali gokora umusacho nyometo bwate mukaye n'abana bahe watiki kwali gokora wacha kugamba imitandao nande igento kende abasacha abantu uri kuboroka basacha abato kuboroka amasurugenyi ayiwerere amasurugenyi timanye tugoso mu businari ska ora abatebi amasurugenyi ningu amasurugenyi ni ibi amasacha ara makomokomo igo amasurugenyi ebisurugenyi bisaje bisinini bibwata abana basinini bibwate ebikungu ebikeigo mbono bakonyoma abasacha barama banchule igo nonye n'abana abo banyolete mbakali babo n'umuntu banyolete abana because musacha boli okorwelieme orosyo mukungu morito tagotige kyale gokora acha kurama abakungu asemitandao musacha boli obugete mwangu mwambi agakebwa agatera ruoyo umusacha obwato muchoye tabwati insago chacha kugambire mit musacha muronge igo olebiya otari kunyukunyu tagutige kyago koracha gukwane imitandanya witira chindenda kunya kunyinyeri obusyoga Facebook umusacha boli obogete mambi ogakebwa nonye balimo kebeire umanduku abandi mu amanduku mwakebere tunya gitali go sina kegora mutegwe tuburo tigamba tebike usi myaka 50 ndebono incho mongina bwekenyoro imitandao gaiga nje n'umuntu okubakonya because go mbwata abana 25 18 19 22 nibwata kamwana agakena akitekonyorera bogotu musacho bogite mambi okebetwe okarukiwali se ino gaterera nka oyo turi kogenda chiko swabi bute ochikogamba abakungu torangainia igobono kwa kebetu bosa inki uru musacha kero kumoko tigi kikwali gokora yonspi ocha kogamba mangana y'abakungu nande egento gya kabere obotaka negentekebe obotaka bwobongo negentekebe sana nabe gete post igore yobotaka goseli obotaka obotaka bwobongo abantu bali bakonda mono mbalya abasache bichuma wese tali bichuma tinte itiko bali ete bichuma amasuru genyi arobotaka ine they cannot provide a safe family yabo obotaka tatanya usira tato ngwenyi gali goteba nga obotaka bwobongo negentekebe sana. Can you imagine nga musacho na toke nga akara asegete akogosipa abakungu akogosipa ukwane yore abakungu bande akokwane yore abasacha bande omusacho nyome tole na mukaye uyo ndo ikaransa asegete onya kugamba abasubati tato ngwenyi nyando chibere obuna bubuntu tokoroka obotaka bwobongo iwe nabatebe tiga basase tigamba tebe wancha nitokolya wancha nitokosomeli bana wancha nimbogo kwa nyumba wancha nimbogo kwa ndagera yawe yakira lituko obwancha negenteki ya sana aba America bagotebe nga nyuomi genteke ko ku potential nyuomo musacho roche ngabona umusacho into bwatenje taliyo ko nyoro musacha nakomera nyuomo musacha kara muri mwako yomu ura muri myaka ebere ura re family yawe nanga kero ura kore genteke ko ku background check up chi company chiri very successful iwo chikwenda cyari kabantu bakorire background check up ino abasibati moko nyara musacho ndi mwensi mwamira kwanyoro mwana no kwachwanyi kumereka ne ubi woko chikonyora abana kwanyora nk'abana barabaliri no musacho uyu kwanyora abana baliri na sobo kwanyora na sobo kende nki ekerongo teba ngobotaka bwobongo temineti nga tokonyomo musacha ule potential at 2-3 years chisanira ro musacho uyu ngaki nale ndetere ini ayo taranyora abana igobone kero mokorenge abantu babwato bongo bosini nyo botaka bwobongo na bagotanga nga love comes over money only money
nande abasurati abamugocha mwanyo malo sacha abataka bobongo ntaite mu differentiate abataka bebengira abataka no bobongo ngaki musubati orobongo bwao ogwancha oliegento no musacha obwato butaka bwobongo ngaki mugokora mwaigwa umubere buya mutarayigota egento gese ke wanse kera ko igotire ngaki oko ogwansi egento kiri sacha lireri lioro lisurugenyi litari gukimeremo abasubati barere nkiki abalire ngaki umusacha mbura ni chinguru umusacha mbura ni cyuma echuma gese echuma egento kere chinguru ngaki egento kere getaka kere chinguru umusacha umutaka Ikyo okolera musacho omutaka nga n'omwanjete obwanje nyo kolereki obutaka bwobongo obwanje nyobo nabugocha kurira school fees obwanje nyobo nabugocha kukolera abana baendage obwanje nyobo nabugocha kuira ogendo otebya abantu ngawo ingobole mobonga gachira abana bana bwanje niki a feeling okoigwa nande ngakyo nganda arusigo chiyete nagira murenje no mongina wimyaka misini lakini egento ge kwanse kera chirestiro inje tima tunanga kyaba swati no egento ge gocha kyabansera nabi ebinure bisurugenye bitaka inga kywancho musacha agokune no enelire koiga agokune no enakaro incho musacha agokunera umusacha umworo omanye kurorwancha agokune akonyoli abana asamanye kuboro kubeka abana cyombe asinyukorwa ngegento mukoli ngento kyabasacha ababataka bakabwate ke wansa kera wansera masase ngaki mukoli egento ge wansa kitabwate inguru yo musacho yakurushi inguru musacho lewoye inkeka era abasacha bali watirwo bulimo asi bamachi abasacha bali watirwo bulimo bali yo mukungu mungaini bali ato mukungu mungaini baleme bagache nyomba bakineri abana nakiko era basubatu totale wateru bulimo umusacho mungaini no musacho ateru mubwaye okoleta umukungu mutebi nyaboke inchuo tobeke nyombaga nyaboke inchuo tobeke chaega nyaboke inchuo tusimeka maugaga nyaboke inchuo tutuge ngombe yemo nyaboke inchuo tobeke chingo kogaiga turayeri abana inchinanye korora abasacha abusini numuro chabatangani Mario today niko Kisii. I've never seen, I will translate for you just quickly because I like to speak this in Ekegusi. I've never seen men who gossip like men today. I don't understand how men started gossiping like this. How can a grown man, how can my husband stop what he's doing to come and gossip? How do you get even turned on to make love to a man that gossips? I don't understand you women how you're doing it. And I'm a 50-year-old. How? Why are men stopping everything they're doing to gossip? Gossip about women like us. Aba kungu nanchi. Aba kungu to kinere to borabu to manyete ngaki. You don't eat love. Okay? You have to eat hard work. Those of you who have children in college. Now, I have 3 children in college. How is making love with my husband going to pay school fees in college? How is making love a feeling with my husband going to give me shelter? Ingaki okomenana no musacha one kuwakane school fees ya bana. Ingaki okomenana no musacha one wakonge nyumbeye. Ingaki okomenana no musacha one konye family yani. Ingaki abasacha aba iko bwato butaka bwobongo. Haya bona bali bagocha bacha abande gaiga America bono bali gaiga America bakonya guitera chindende mitandao chindende amaka manene. In fact bana babo mbarakina they might not even have chirese barwera bana school fees bakonyore obobese bokigo obobese obono bamenyerete na boro mitandao bakonya gutumira abantu $50 banya gutumira abantu $100 bago matuko bakigo gokirite bakorwara cyamenya kubanga nyancho torosie chigurupu elinde tokoleki to konya abamuraba abana abasacha abana abaito Eric, don't even go there. There is no reducing the incitement. I have brothers nimbwata abana abamura nimbwata abana abaiseke ngacyora atako mwano okinyo mwano gaiga America bali mure gaiga America
Rasiba mache baboli riswali mungiranire. Obu Kenya orunyando chibere ochegaiga okini abana bawo baire college bakole college omuiseko kwamboko ke muntu merio agenda anyome omuntu omenyete ase ngakibakoroka chi project omwano onyorire degree onyorire merememi ya agenda anyome family yomusacha ere on welfare ono mwano omuiseke kwamboko gosekerebyo achake kobera so butaka boli bwa welfare buko ira government assistance otete kontaina nyaboko ke mto merio nero wacha kurusia aba mwamwaba ase welfare system mwana wakiliri buya kwa ruro butaka ime. Yes, we call butaka ime, we call a change generation. Anya tato liko otoruse kiaga tobeka gaiga, you have to change the next generation. Nere bono ngukwana tato nye moyara ngango ntegerale imotenga tata mangana ali wantebeti aya bono a future obo moboli bwago kibosio wato tebeti nga basacha tali rasma bakoragiri goikona lebwera ageri ayebeka enyumo go kibosio ngego chakoba egento yo wancha inki koliye yo musacha igoro yechibese tindi koliye musacha igoro yechibese omwana oke muma amanya kolenda nyumu muntu bunaga igasitasi narakoro ku Camden asama lyogale omwana wagenda nyumu musacha otoba etekera so musacha otali go school musacha otakolete high school omusacha otabwati bongo ke muntu kerebyo buchabelyo amanya buchaka ngakonya bona abamwamwaba obarusia sengina byara kunywe sigara ngina byara kunywe nyasole iso byara necherale isomoke gosenga ya omwano ibona kimotete motete inganche penina kurunyando chebere tato ndusirige sima ondekire nyando chebere ondekire bosongo ongirire eronge boarding school ongirire sironga nakolire ondekire America imanya gucha iga America inyomo musacha inche nsomya abana babe bingwerere inche ngagachere nyina inche nkore inche penina kurunyando chibere inyirani penino tata inyende inchi kuburugera abantu ondete yogo okanye ngina batebetinga tata gali bateba onye gotagite konyoma omusacha mutaka because no mwanchete onye gotagite konyoma umukungu omutaka because no mwanchete monyome because bwancha nimbo bwatimbebe mwibule lakini wako monyoma tobasa koli na ngilenda haya tobasa koli na abana bamwe abe school fees tobasa koli na aba omochiyo yikwa nyoma make sure ngane ko byarambi yamenyete make sure iso byarambi yamenyete make sure abana bamino kwanda bale school tato ngwenyi gali gukwana igo because igabwata abakungu balenga bane nanda bakungu ababons onete yo chitena bese chaya senyoma abamura bamwabo my mom bamusubati bamwabo my mom all the in-laws iba so milino mugako korokongwenyi. So I'm not just umuntu ogokwana on social media. I lived it and I know, and my father told me, if you ever choose konyomu musacho tabwati kende baba makobyara, that was my name, makobyara omokonye nera abantu bamwabo baruwo butakaime baba abamuraba yakabatebyo nyemoko taka konyoma basubati batasome tibuna inwe bamuraba minto bona igo banyore bakora interview, they will tell you ngumugakori abatebete nyomo mwalimu elinde kero kalemeremo osomi abana nyomo mwalimu elinde gokonyora nganaye kuyento gyakobere ngo kwendi ali byasara muchiko nyoma bakungu batachit school munanje eseki abasacha abandi batete banyoma bakungu batabwati kende elinde ba exercise chinguru chiabe elinde babagambere ngabona kunyo iki mokwenda kuliri abaswati bali batabwati kende mwabali gichi internet mwamanya kuira abaswati abamwababika Kenya abandi mwachanda abaswati abamoko baleta haiga mwanya kunya kubayinyori ngambura mwali ngabataka mura nkuwa bwate kende ngagachira nyoke nyumba ngagasomi bana bamino obuchingo obu has nothing to do with your relationship obo sense obwate otige ngapa tali kwanya meto musubati elinde omutaka elinde wonese ngenje kwa mukoleire ibintu ngakwa muletera America abandi mubaletera America singenje mubwete chi green card honoro chinye ni achievement okwa bwete green card by pure luck waikirega iga kere waikirega iga what are you doing
what are you doing waikire gaiga o motegeta abantu bache baikaranse abaswati bache baikaranse okoro busense motebererete gossip motebererete obuliri nande abandi mwabwate iso na nyoko bali ko babundisa a generation era abayuri bakwete umete HIV claimed a lot of people abakegoli bane abantu bali 60 abantu bali abandi bali 70 HIV yabayiretiga mbayo in fact abakegoli bane abange bakwete abantu bali batanyo batakwete n'abantu bali tuyirete ko bwegento tokaratama ye ntandi HIV our time there was no way okatera ngari oromye ustiriko nyenyora no it was something that was going across it wiped a whole generation yali bosongo because people igento nkere kali yakarukirwe kombi inibono mukomanya ekombi ekegoli yito nekero musacha akoreto muswati oyo mo basanga igento iki ngiyachitegeka kwanirugeka tiwa because yali bosongo aba muragete iki group cyakwete because bali gusanga umuswati oyo ya chikombi ali buruburu chikoleta abana ali kwerende Nairobi kwerende Uruma ali chi estate cy'abantu balenge young people bana bali they did not see day and light wana abantu bamenye go cyagaiga bamenye kurora batete koteberera gossip abasacha bawusi mwabogete mambi mugatera ruya mutebererete gossip mwamenye ko ire kibese kino cyose mwatomire go kiseino mubwate bimwe bisinini abandi gese mwakitega Amerikeye mwanya kobora nyumba asogo asabana bawo ogocho beka abana bawo nkamwane inyombo pay off y'imyaka 30 America kwa beri rororo o pay off inyombo onya waka na taxes abana babaito tubwate bono mbali go chigotwara stamina bune tubwate abana bango cyo gokoiranira bale abana bekera bago koiranira ibago koiranira ese apartment tokobora kanyomba igonya waka na ngora gokonya gutumira abantu ba mino kibese onye nayo gutuma kibese go kisino ka abana bawo abamwambu bono bama mu maitigara abamwambu bama bawo chakonyole michanda ngai bawo chakoirana ayechibese cyo unkenye konya gutuma nkenye konya gutuma abana bekero bachire nse yabakire iska nibwate bono batatu my friend basire iska nandi nonye siblings inaroche am number 18 asabana 21 abana ba adults kero bayikire 18 ebikoli abana bababwate ba America bone imwane bino ababakonye ko gossip imwane bino bire bisinini bana bino mbalaika bachake kunywa maryogo bana bino mbalaika bachake kunywa marwa abana bino mbala abanyorera bana nyumba mumanyiti wono muri mitandao libaga mogo kolemere mu muri mitandao mukolemere mu mubeke kibesanye tayale abana bagweke college mubarwire college abana bawo ikimyaka bakurire college mobile down payment bangane ukinyumba cyabo ubachakiare esinge nchaye gwachitega igo gachakiranse to chakiri abana bawo isi wasabana bawo mbachakiranse wono nuriga kwa beto butakami bono gwachiriga igoro kigabono uri umuntu manene nande igoro umuntu manene igurikire tali bwirigete besya onjira abakorera miremo bwirike igori kire kibese cy'abandi kunye witerera kindende ubocha ko bumwe ko kogorori twirimo to ikameremo alafu menya goteimoka obono menya gucyaga witera kindende biro igoro ngabona umukungo yonka munyoma ngabona umukungo yonka rerega no abo chinga mubwate bono igane gossip internet iki mogo kore internet moko gossip Albert Mbiemo na stars iki nande ina yumu sacho muronge omugusi abagusi baleke yesa babona namaherere ngayi musacho muronge okoruskinsa okikobere internet iba hoko gendo otebi abana bawo ngatogende park iba hoko otebi abana bawo ngainchitura enda turachese umupira agaira yani bono murochi nabone ibintu imogo kora n'ibintu inabigo cyakobakonya haya abande yanda anywa match ine topic yende Mwino kiri abayuri bayino mwabaretire mwino asemukawo no hale nyoko no hale myomba iso no hale nyumba abande baletete nyina byara abande baletete ise byara nekini kyamasase mwichiri abayuri nyomba abayuri abangayi ntigamba tebiga akoli muna tata aliko teba omuyibuli omungayi nitauli go chacha kobera mwacha bugwe ikaransera mwawo omuyibuli omungayi no yogogote inaki onchonga lakini hili buli mali kasarani ombekere nyumba omuyibuli omungayi no yoko abana ba elibaga be agache
lakini abaibuli abaliri n'abaana bamura abaliri ibaibuli ti abaibuli no bakunya gwanchonche nyumba abandi bakunya kuhindura abandi isona nyoko abaibuli isona nyoko no bale bakunya komena na mwe nyumba y'abaana inche peni na kurunyando chibere no ande mu mwana one tokunya komena na no mugako ne twanya kwabusana mubwatige sokero mukurusi abaibuli abakenya mwabaleta agayo mwacha kubabeka in very bad conditions. Ese bekana na mukamo kwana na mukao mukungu mungaini omoteina ngaki baba en hando ino mungaini kwa tigatobeke chibese tugolere mama bole mali sio kimao mama berororo mama ucho tokwani utoirani wana masacha manene na araletire nyina byara omusacha tata na mama no bale rumu bako nyakomena na bamenyetega ngani green card wakanyete abamira bagotu abanene mukunya mwicha nje nyumba yabo yo mumura abasacha mbwate na nubo sibole na ino kora atara usebale kuligerie movie umete nkora aligerie movie na batenga ncineke yuko mu busite ambate because muri ko ibinte bya skuru asabande oyi karansta musacha umete nkora aligerie ali TV liye karansta alia nande komasho yamanya gucha eko imuki umubiro imuka ndi yatene nabono kuna kuligerie kago choncho kaida arani na byara mbona ni numwaira abasacha igento gikuru ko erectile dysfunction umusacha igento kiao kigiatenenire na mukao no hari soko choke boy nanje no mungina w'imyaka 50 narage kuno narikira agenderera konyora chinguru nke basago kumapemu umusacha ne rindego bona umusacha akuriri TV ali omete taliayo aba masase taliayo kunyako ngakirenza nayo kunyako ko umugako umurero nko ruore na NTV wana umugako nyonyori rumuriro ku TV kuchoncho kaigonyara na tata byara nayo no akunya kubendo kaga mama byara nayo no akunya kubendo kaga tata wana mwara ringa ichira chichise mokolete buruseti abayibuli Kenya mukabeka bagucha konya rubo ruwaire buko ikaransa batari gukora kende ire ni abayibuli nka bakorera ubolemu urobole muri warusi abarogime umeta abarogina nababe nabona kunya gokorera igankora alikanda mangana abarogina na korore weekend tenga usiba chabakanyora abarogime umeta na bagokorogera ku Rwandansi rusi abayibuli asabarogime ndamwamu nembe ali bagocha butukolira mamu minara ire baite chiombe ndamwamu na abana bamino bagokolire ndamwamu rusi mamu mino muire bucyali bukamba muire bucyali kachiato Nanya abayibuli bagachire nyomba soko enda gwakora ki nahe gwatimuka inki abayibuli bagakora nyomba ese yangainire anda nywa machi aya wono abasacha bande amarua Jameson Senjaki Daniels ento getindete yoka kiaro getubuye linde gyanse wono getindete getindete yoka mbakani wera tindi guchikoboli kura tindi kolimo sacha tintage kende yonse kurwa sonde tigamba konye getindete nkyanya ko bange tinda oyiro komenye guchikonyoro yo konywe sigara getindete yesanga lichisigara omenye guchonyoro yo konyenya sole woniriento omanyete abantu mbale batamanyeti ntungwansa kire nanda basacha usinde tabaletereti iruberi tigamba liretere amasase squeeze muko nyoma tali amasase abire no musacha oyo abaswati abumugwate iskana abaswati ba sampulire bintebya nebintebibe intuna abantu tumanyete kire gento ke once wano kwagetindiri kwakere kisigara kwayitiremere mu kidabo ebitina gossip yakunyari inte kike kiyanse no kike wansa wana abande mwanya kumanyenge ntongwansa kire wana no mole mugetinde tiryoka yento getinde tenki wansa no koraki alcohol igego impair a function yomubere munyo amaru ryoka mokorwe emere mu mwayitere likasto omanyene Jameson takali konyu omanyene ine kentakali konyu gare health bia lindaligere empire yaye inbono mwachire omulikire olikire emere mu yomuntu mere mutali yawo bwate iwo amaruko gora ne likasto yabandi elikasto teli yawo kwamenya woche TV okuligere TV teli yawo tali yo manyene TV tali yo Denzel Washington
Ostalia abantu abokuligiriga. Ekero wikaranga stetalia gwake roseti. Enyombe yo menete talia kwanyanga chitena abantu. Inkiura ikara sote ya abantu gwakolire ilinda abantu batebe ngoncho mominto akaenda agakora gento gete na gento gete. Ebintu byabande byuka na byogotumia kwamanye kurororo kwalina umuswati gento. Umuswati ndagante na igwa mangana gusimbi yana jagire chigurupe chiko tijiti ko ni hore chuma lirango ranyegali ndingo na kunyegeli. Aki yani bongo kisana. Umuswati ndagante umuntu richuma lili yali ndagante ena nyoro umuntu litambu yega. Bono nandi dianchite kunya koma na balinge okaraka muiste iga America bagale okaraka muiste bono musacho igago cha igaro se te kunya kolgo kunya kuminyoka mangana na bomoigwete angana bamoigwete kunya kolia mangana numo kungwa kunya kolia chisimbi awaka guchya bono indi bono babuchaka kolia yento musacho yucho chigicha unengoko ngomenya komubolinga lakini ngwakamu ngakigwakamu nkwaganyakamu omenye guchako kamu nubwate chimburu amangana kwagambire simi kwaberire simi kwa gossip okabo musacha boli umusacha umuronge boli murama yetengo mukungu ngo mumayetengo wokamukoro usobone inu mumayete sengenje murabatambe mubwate merememia mumayete ko gossip mumanyete gwachira America wosenga imwe ikire wono igo mukayetengo wokamukoro wono inu mugotiga baswati baramata egento nkero gikurukwe wogasimtima itike gusina nkiye wogasim abasacha mboro batametinye wogasimnero na gento giko konya ko gossip nke wansa no koraki Namete wakam indi nacha go kam first ebintu wakolire chisimi kwagambire chigosip kwagambire penina kwagambire nyalebe nyo chago kam no musacho okonya kokosip okonya namarwa okonya kobere mitanda bakonya okuna chisimi mutara chake yento nesimi ali mutara endale na nesimi ali nyo chago okam ngakyo go kam Masacha bintu mbirigo. Omusacha n'oyo muntu okolenda umuchoe. Omindete business yaye kurukwe business yaye. No ligi matianyi boire matianyi na omusacha itomo usi. Ligi matianyi bone igamba ya assignment ntaite muligi umuntu okuruku matianyi. Muligi matianyi morora sako akuri ko bochinge metandao. Ndigeri matianyi mororenga matianyi olikiro bochinga ukwanirego ya penino ukwanirego ndigeri abasacha baliroche toroche gusiga abakiroche morari wesengenya kulika baro bochinga buno omusacha murongo n'umuntu otenene tebuoye egasi ya gossip ne yabakungu totara gossip na kekora batwala ututorere Yesu gago sokelinde chistete byabantu ngayo yosokire ine egasi yabakungu egasi eto no ko gossip na kweboye na gotara nakobeka abana baitu babiye nakubanga chinyomba chibese mwatoire musacho muronge taliko gossip musacho muronge no musacho rende tira ini yae yara nimbarolera mabera mungi abande muchi tikuira chisa mumanye bakungu bangenjo kimwali kunyoma muchi tukokora homework abande mwanyo leta baswati mugakora ki mukabeka muno enjoy omo oroche onyengo kora kwali homework omenya konyora umuswati bunoyo no anjo nyomo umuswati bunoyo igogoteba umuswati bunoyo tintageti otaranyo umuswati karakora homework manya nga gyuko okonyoma umuswati korwa Umusacho no chibona umwisi yo musirini komboli isugenye likomboli nga what's wrong with this woman? This woman is 50 years old. I've been married for 29 years imbwata abana bane. I don't know your age. How old are you? In 2 weeks I'm turning 51. Umwisi yo
abaisi balinda anyole mwake chindo ebo besana ni mwisi biri mwisi bisini ni of the highest tikakonda mu mwisi oyo. You don't know what you're doing. Abasubati mbale nanche bono tutebe omuntari okoro mwaki atebe nga ya bwongwenyi tinko nyoma because this standard ongwenyi abekirite cyabayiseke na bwaba sisi ndio wale muchitko ira chinsa mukole homework onye kwanyo rumusubati ebyanda na penine kunyando chibere akachisawo ebyanda ebi kwanyorere ebwana n'ebyanda iyenchera kabo musacho mungaini aidha umotige uli umuswati ole byake kubwa penina wose iyenchera oike penina anye elinde akokonye korosegesa because onye gotiga penina na hando chikoli meri na hando chikoli yoyonde na boko nyagonya kogenda iga because abono kuru day one nkwa bwate judgment oligere penina umanyenga muswati bunoyo kali yagosoli tinko nyoma muswati bunoyo nande tata ungwenyi gari ngo mungaini. Let me tell you, tata gari ngo umungaini sana ekera abantu aba bakamba baba bono abasubati batata kero bachitinga bachagosaba cyombe tata naba maitenga muntu mugusionde muntu onditali uchikolemerera mwana oyo tigatingina ibintu byaye because na manyetenga toliko chikoba bandu bali banene mbabete bono ninche umuga koli akabatenga yaya muire itu umwana oyo noyone numiya sana inero muibuli umwana oyo peni none numiya sana mumurabwale muiseko mubaganyete mumuramobe muiseko araganyete muiseko mobe mumuro araganyete nkabusu akinwere ngombe nene ye magenda ona no ba uchikoniro atenga oyo yeni wimbo satwa etwe tikatokiri omuntu akoreki atokinirigesa lakini omukungu mungaini kobwato mulumento bakungu bukorukali bali bali konya gukwana umusacho yogupimira ororiro ngumukungu oyo gareki gagaga tihambange linda akoreki ankonya ndose ligesaku egesaku nkeli okoros kwanyorira abana igobona yesaku mbwate wona abamura bane babire chinderu muise kono sinasire kobekolera onye turi gukora homework tokoleti homework onye wotali tomenyo buya munabasacha abandi bamenyete nabakungu abamukuru kamatuani iyenda ikaranza na mukao ebalime ikwanyometa kwanyorira abana nere mupime usegendo some ebitabu usolije therapist ogende ne kwane therapist yote omatebinga igana nyometa muswati gete kurunyando chibigare gageke bawo because ekuchake kurwana nekibageke. Let me tell you, the moment na think bandi break, the moment uchaka kurwani muswati oyo bwongwenye kibageke, you will find yourself in a worse mental status because into naba subati banyando chibire tore empowered. We are not going to go be into kwirena backwards, forward forever. And I might not be your cup of tea. You might not be my cup of tea. But evaluate yourself and say, you know what? This is not the woman I want to be. Some of you are suffering. And I want to agree ngaki you are suffering. Because we are not good people. Bona no ina ibnurochina na kwande iganunta ndo to wontaka. Lakini nye kwanyo rumo swati kwa rore ngo swati utomo tageti. Kabo musacho mungaini tikakobera ko overstay uchake kunywa maru uchake kwenda depression omwana kwarwete se inobuya ogacha America nguya asio opportunity chitire otiga basibati chibalimo kurunyando chibiri chichago abasibati beskim kala abantu beskim bali kunyomerana bantu mbali guchikunyoma gochiare bantu mbali kwenda bachikunyoma hali abantu beskim bali kunyomerana because they want the same frequency. You have to evaluate because tigawe chaya anya kwalingo mutaka bono kwarorire ngangaki umusubati utansigiti umusubati ulige ntongero kwikuru ku divorce abandi mucyandike to bumayine nje tinta itiko sugar coat tali twese tuli baya abandi bumayine mucyandegete onya go cyandegete
onye mukao gago chandete tia kunyakolera tia kuchaka kunywa marwa tia kuchaka kunchinya sole tiga we abuse manyanga ino mwana mama mino na wanchete abaisike ba mino ba wanchete tato mino na wanchete onye gwachete okebwatu osine kintu kwa rucho kanyoro umusubati okango umusubati no muya tia kolera mwana obande umusubati obande obwate maina 32 buguli ebintu byao dio umusubati onde nyoma tatone nyoma njebona naba muri batatombwa atega enyombe yentagete ngaliria abakungu bachakire gusunyira abana bane mbatebi nga njuga apo injuo una bawo chaka gusunyuruga batwara sibaguche una ro gutwara umuchio lakini bona abange mwachire kwibwatika n'abasibati mwanyoletema abande mumaye tingi n'abasibati abangi babundisete abande mumaye tingi isa abasibati babundisete abaiseka abisike bande ebetiganete nandi tali ayibika babwata abasacha babere batatu bane wona ye goro musacha wo mwelio inkyura atakire umusibati ukabwata umuspanish umusibati ukabwata umunigeria umusibati ukabwata iskwizi bako bamena once inkyura atakire ogende chera iguru y'umusibati umutayaye inkyura atakire ogende chera iguru y'umusibati weneniri naise inkyura atakire oyende chera iguru y'umusibati onyorire mirimo yaye tokonyora abasibati guko yunga drunk driving nga domestic violence nga drug charges because violence is very hard onyora umusibati lega America umusio lechera because ya violence lakini abachuma na umumenyete chera umusubati tigamba tebi umusubati amachuma umusubati gachakire gukoro kya madarau umusubati gachakire gukwanera munatagete inganje toba sekondete ubuchinga umusubati kanyo libono chiwe senye tabwate korare fe bali bakora ndechero chigo tibongwa nkwenda uruchigo tibongwa umusubati oli nganya akole nyangi n'umusungu akole nyangi no mu Nigeria akole nyangi no mu Liberia akole nyangi no mu Brazil iba wako endechera iba wako enda kunywa marwa aneli mwana li popiro poi li mama poi samuse musubati gachakira ukoligeria amaisa maze samuse so echiro nande after all ngote banga tuli minyakini mbere umusubati ibona ochire oroli rasande nakaragia nki ukote tuganyire urutwechera imumanya kurwechera irusini esenye njo yoko nyoma esenye njo yabana onye mukawo mwasinyanire nande bona ngo batebivu n'umongina na inche imanyete ngatita iti mwana noyo 25 agende chera onye basindi n'umusongo because ntibone akaba mura n'abasongo basindi n'umu Spanish basindi ndo ibanyora tita iti mwana one umumwamu oyo one nasomiri na irire skuru achiko ende chera asinge ncho yo mwise karo chibweki ekolere favor ekolere favor amasuru yenyi nanya tebire nara kunya ko gossip online ekolere favor bugoli ebintu byao nande tubasa kwebanga n'ubwato bole museino Kenya ngwa seretu Kenya nokabwato bole Kenya mamu mino na wanyane nuhari tato mino nuhari tigago cyandikaga iga America because yo chinga bwa kolire wonu mukungu ogotigire wonu gotagete na ebye chwale iga alafu tuchitoko cyangere tukubeke endege ime ege tondo tutumira abayoli ba ege tondo ibaga toko gotoma mnege tondo anye tuchitiko kora homework yeswa nyomete kwa nyombe chibali mukuru gosenyando chebiro senkiamo kama gosenganya baswati squeeze muko nyora baswati ma mutara akora homework mwabeka muno mwabeka numusacho yo nete chitiko kora homework biye na bokoranga nere na igalinge bwangu nchibu china akore to homework nkamanya mu ise no mu pastor nkamanya ngabona na botogo sabe ibintu bigusarika ngo sabatule tutata konyoto tebiri ngakora homework njitime tuwese ntinda bori tata biyara gose natete mu muroyo yengaki otaranyuma muswati karali eliyo muti timanye tibono nonde lakini mwana asina ikire bono njino mu minomo tukende nkeyo nkolikia inche bono nonde timogete abamura bane bono ntete ko unyimba tenga bono buri mubo chaka na inu monyole chinyumba cyabo kali mucho motobero
sigo ga America mara bandi murwarite mara mani ni china singombale mara randi ni mechango to kubakorera to barusi chere chedi UI mara bandi nga emirimo ya buturu mara yani nkalenga to guca kunyakolera abana bamuraga ga America abana baitu toiborete gaiga baguto chande metugose nini nande bali mubwate mwana bisinini ono tabia kichi moko kiabana imbote emirimo ngokora igasiane tali okobere mitandao lakini igasiane nugocha nakwana mangana lintete gukwana in memory of my father tato linge very wise man abana mbali batabwate ise ubweka ini tata abana mbali batanya kotebwa mangana unale kegusi basacha mbali ko gossip basacha mbali wikaransa bibute banyako itera chindende amasuru yenyi nara kunye witera chindende online abandi banyomere abakungu batigete Kenya no baliga otete wantenga mukao egento kiwanza liligo cha wanza iya ibe uko nyomu mukungu umubekera masakara umuletega kwana hatenga tinte tia baswati bachega bachakubikana ibisagane biri byawo peni bano biche ko basaye metu ibisagane byawo peni byabete empowered long time. It is not something that just happened. Intuna abantu twabete empowered nawe ibo litalionde tochetega igato manyetenga ki obugima no bwane tali buonde obugima inchengwe tenenera tinta itinyende njote ninero monto ndo obugima bwane bwo independent onye koko obwa koleta mukao na abana bawo because totalete bacha babweka ne peni na kurunyando chebere isa mu rusiti step chinyinge sana tata turusiti step wono wikorusi abana bawo ti step chinyinge onye toko abana bawo kini abana bawo mwao na abana bawo na mukao ndio lengerere tikamucha kurubota ko bwimo taite kurubota ko bwimo ngata taite koleta mukao banga bakungu bawo ika America batiga basacha my friend umuntu naroka mulenderete ukokolenderete Kenya oso muntu naroka mulenderete aso motigete yento nkeli once a year ande tokanga abaswati barabaliri abaswati n'abantu bangaini sana ekero kwanyolire abana no muswati omuswati omungaini igasiya etali okonyago okwamerera igasiya ino kuira nanse irinde abana bae basome igasiya omukungu n'omuntu ko make sure mwaye egere biya omukungu omungaini no yoko okonyago kole ibintu byaye mwaye irinde abana bakini abana bagokina mumanye kuroro aende una mwayichite Kenya mukarusia abayibuli bayinu ba mamumino abandi mutigeta abayisano bakali kolenda chingoko mamumino no ara tato mino nero lendete chingoko nabakoli emirimo aina mamumino bono ninu mugotumira tato mino chibese kurwa onye gotaite komanya history ya mukae ucha kwenda ligere mamumino useligere nyina mukao orore n'abangina bagokora abangina abakolendo n'abana babo byasana because ebondire n'abana n'abayibuli na umukungu yokubogolyo umwana imitinyi kiyanda yere nene sana na ande bacha bakubwate banyole go gucanda nyina ayebonye kine kiyaho in fact buna abamwamu ba gucha ko barasa bali gucha ko yumule no mugusiyo yo murasiru no mwana oye ne igoyo nde nabe tumuye no mwana oye because nali wita mukayo ita nabana uyitakira umuntu nyombe yentegeri nga umukungu agwa kuchindwe uno gwako mwana bande chindwe abana baba America babaroche ngoyi kumoka baliri tukeli mu bakorusyo inkibono teto kwera umuntu kwarweta sikwarweto uchago kwera ma esengi njoko ngati umuntu tutayitko ko ngainyobo musacho chite bwari mambe yogatera oyo mukungu mungaini noyo gotumye chinsa chayo bya mukungu mungaini noyo cocaine gossip nonyene mukungu ole oko gossip negento gekoro ku moderation wose dikoram chinse china abairi nseyemu onda abo mukungu muliri sana ko yenderera ko beraga because nimbwate byasara bayangokora ti motige kingokora nchage ko engage abantu ga kimbata abana bawente baende school ti west biti chindanyete gali echiri gali byasara bibiri ti west bizechi arali enemere emereme nganyete elinde correct somya abana tinta itiko mukungu muliri yasao iyo uli na matoki ya correct aiwe obwato mwabo
ubwato koboko ochaka otabwati omwabo ubwatake muramumo ese yabande kinama esabire. I'm here to give you that message. To kurwense yao nyando chibiro chega iga America chikobekwechera musacho moneno musi. Ese ene yabande you treat it as such. Ande moisi biri muko nyakonda amebisuruga nyibiri 20 years from now chi video chimuchinyore YouTube you will remember ngomongina na lenge Facebook ole kukwana ngaki ore kyogo simekango kege sole igore abana bao listen then injeneta aya nande tindi kuboli kura tindi koligimo sacha because musacha kiyongo usioli ko chakondemere tindi koligimo sacha tindi koligikura tindi koligi chi west bize chinkoni ga tintale tikende korwa asa abantu tigante bya abantu bomaene bali na mato bakoleki baibwe ebago teba nga muntu munene ndio webyo na lieri tugo sense grow up yakonya go salichinsa ko kosi kwa semetandao inere message naba nyasawi